вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк ҫемье, пысӑк савӑнӑҫ тата пуянлӑх. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медальне тивӗҫнӗ Семеновсем ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Калем ӑстисемпе репортерсене куллен вун-вун ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене Олег Николаев пуҫлӑх уҫӑмлатрӗ. Пальма, каруҫҫел, чуччу темӗн те пур. Селедкинсен хуҫалӑхӗ иртен каяна тыткӑнлать. Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентстви республикӑри укҫа-тенкӗ хывакан проектсене тимлесе тӑрать. Хальлӗхе 30 миллиард тенкӗлӗх 22 проект пурнӑҫланмалла. Вӗсен ӗҫ-хӗлне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. 22 проекта 2025 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫавна май 1500 яхӑн ҫын ӗҫ вырӑнӗллӗ пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пур проекта та вӑхӑтра ӗҫе кӗртмеллине каларӗ. Ку инвестици аталанӑвӗн агентствин тухӑҫлӑхне те кӑтартӗ. Республикӑра ку енпе портал ӗҫлесе кайнине те палӑртмалла. Агентство уйрӑм кабинет урлӑ килекен заявкӑсене йышӑнать. Проектсене ӗҫлеттерсе яма лапампа тивӗҫтерет тата ун ӗҫ-хӗлне тимлесе тӑрать. Пысӑк ҫемье, пысӑк савӑнӑҫ тата пуянлӑх. Элӗк районӗнчи Мӑн Кӑканар ялӗнчи Семеновсем те ҫавнашкалах шутлаҫҫӗ. Вӗсем ҫичӗ ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Ҫемье – кашни ҫын пурнӑҫӗнче чи кирли. Вӑл тулли те телейлӗ пулнине нимӗн те ҫитмест. Лайӑх ҫемьере кӑна ырӑ та лӑпкӑ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Ӳссен те вӗсем тӗрӗс те тӳрӗ ҫул ҫинчен пӑрӑнас ҫук. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пуласси те никамран та мар, чи малтан ҫемьерен килет, теҫҫӗ Семеновсем. Питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ интереслӗ пурӑнма пысӑк ҫемьере. Мӗншӗн тесен кашни ҫӗнӗ ача ҫурӑлса пынӑҫемӗн хӑв та ҫӗнелен. Тата вӗсемпе пӗрле ак ҫак обстановкӑна ӗнтӗ парӑнмастӑн, мӗнле калас, тата ҫӗнелсе те ҫамрӑкланса пыратӑн. Вӗсемпе пӗрле вӗренетӗн, вӗсемпе пӗрле чупатӑн, тӑрӑшатӑн, вӗрентсе пыратӑн. Киле килсен ачасем ыталаса илсен ывӑнни те иртсе каять, вӑй-хӑват кӗрет, тет Светлана Вячеславовна. Пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлатпӑр, пӗр-пӗрне тӗрев паратпӑр. Ку пирӗн ҫемьене ҫирӗплетет, палӑртать вӑл. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн, ҫемье институтне ҫирӗплетнӗшӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Семеновсене ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медалӗпе чысларӗ. Савӑнӑҫлӑ ларура тӗрлӗ тытӑмра палӑрнисене хисеп турӗҫ. Раҫҫей Федерацин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ята Маргарита Гартфельдер тивӗҫрӗ. Ку ята вӑл Чӑваш Республикинчен пӗрремӗш илчӗ. Телевидени пӗччен ӗҫ мар, унта эпир пысӑк ушкӑнпа ӗҫленӗ. Вӗсене пурне те тав, палӑртрӗ Маргарита Гартфельдер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Павел Ритков. Пуҫаруллӑ, хастар, мал ӗмӗтлӗ Чӑваш Енре муниципалитет тата патшалӑх службинче тӑрӑшакан ӗҫченсен конкурсӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем халӑх пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарас тӗлӗшпе проектсем хатӗрленӗ. Яваплӑ ӗҫре вӑй хуракан чи пултаруллӑ ӗҫченсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Алӑра Хисеп хучӗ. Вӑл конкурсра палӑрнине ҫеҫ пӗлтермест, ял-хула пурнӑҫне хӑтлӑлатас енӗпе вун-вун пархатарлӑ ӗҫ тунине те ҫирӗплетет. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ял тӑрӑхӗнче вӑй хуракан Ольга Тихонова Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна тӗпе хурса тӑрӑшать. Пӗрлӗхри вӑй асӑну палӑкне ҫӗнетме, ҫул хывма, ҫӳп-ҫап лапамне йӗркелеме те май панӑ. Эпир ку проектсене хутшӑнса 2017-мӗш ҫултанпа хутшӑнатпӑр. Ку проектсемпе хутшӑнса эпир вунӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Вӗсем ҫак ӗҫсем пире поселени бюджетне, хамӑрӑн ял тӑрӑхӗн бюджетне анлӑлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак бюджета анлӑлатасси шӑпах манӑн проектӑн тӗп шухӑшӗ пулнӑ. Чӑваш Енри патшалӑх тытӑмӗнче халӑхпа лайӑх ӗҫлекен йышӗнче республикӑри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинчи Татьяна Васильева. Вӑл «Ача ҫурчӗ вырӑнне ҫемье» проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес пилӗк ҫулта Чӑваш Енре ҫемье политикин центрне уҫма палӑртаҫҫӗ. Район-хула шайӗнче чи лайӑх тӑрӑшакан Шупашкар хула администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Наталия Шайкина пулса тӑнӑ. Хула е ял тӑрӑхӗсенчи чи лайӑх служащи номинацире вара Тӑвай районӗнчи Энӗш Чӑваш Нӑрваш ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Людмила Сергеевӑна ҫитекен пулман. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май конкурса тӑратнӑ проектсене малашлӑхра аталантарас тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацине тата тӗрлӗ ведомство ертӳҫисем патне ҫитермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Юрий Марков. Хытӑ каяша пухса тирпейленӗшӗн укҫа-тенкӗ тӳлесси, ҫутҫанталӑка упрасси, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне асра тытасси, инвестици проекчӗсене республикӑна илӗртесси тата ытти те. Калем ӑстисемпе репортерсене куллен вун-вун ыйту канӑҫсӑрлантарать. Вӗсене уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Тӗлпулӑва хаҫат-журнал, телевидени тытӑмӗнче вӑй хуракан ертӳҫӗсем пухӑнчӗҫ. Кашниех республика ертӳлӗхне куҫа-куҫӑн ыйту пама пултарчӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ палӑк хӑҫан хута ярасси кӑсӑклантарчӗ пухӑннисене. Июль уйӑхӗнче асӑну вырӑнӗ хута каяссине палӑртса хӑварчӗ пуҫлӑх. Чир-чӗр алхаснӑ пирки QR-кодсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑрса хӑвармарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене, паллах, тӑван хулапа ҫыхӑннӑ самантсем шухӑша путараҫҫӗ. Атӑл кинотеатр малашлӑхӗ канӑҫ памасть. Кинотеатр фильм курса киленмелли вырӑн ҫеҫ мар, халӑха валли кану вырӑнӗ, вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме май паракан вырӑн пулмаллине те палӑртса хӑварчӗҫ тӗл пулура. Журналистсемпе калаҫнӑ чухне, главный редакторсемпе калаҫнӑ чухне питӗ-питӗ хӑвӑрт-хӑвӑрт калаҫусем пулчӗҫ. Кунта тӗрлӗ пирӗн пурнӑҫри пулса иртекен пулӑмсем пирки, пӗрле пурнӑҫ енӗсем пирки калаҫнӑ май, паллах, хамӑр пурнӑҫра кашни хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ пулӑмсем пирки те калаҫусем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа, паллах, ҫемье пирки калаҫнӑ чухне, ачасем пирки калаҫнӑ чухне, ман шутпа, хуть те кама та хумхантаракан тема пулса тӑрма пултарать. Чӑваш Енре Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци малалла пырать. Республика ертӳҫи Олег Николаев виҫӗ ача кӑмӑлне тултарчӗ. Ун тӗслӗхне шута илсе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем те акцие хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та икӗ ачан ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Вунӑ ҫулти Матвей Никитин Шупашкарти 23-мӗш шкулта виҫҫӗмӗш класра ӑс пухать. Амӑшӗн сӑмахӗпе тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе кӑна вӗренет, математика енне туртӑннине палӑртать. Планшет вӗренӳре пӗлтерӗшлӗ тет Матвей. Ҫемье сахал тупӑшлӑ пулнипе кирлӗ хатӗре туянма ансат мар. Матвей Хӗл Мучи патне ҫырнӑ. Асамҫӑ вырӑнне Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков пулчӗ. Я тебя поздравляю с наступающим Новым годом. Спасибо. Это от нашего коллектива, Министерства финансов. Матвейӑн аслӑ пиччӗшӗ тата икӗ кӗҫӗн йӑмӑкӗ пур. Михаил Геннадьевич вӗсене те Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, пылак кучченеҫ парнелерӗ. Виҫӗ ҫулхи Илья Виссаровӑн ӗмӗчӗ те пурнӑҫланчӗ темелле. Вӑл вылямалли чукун ҫул ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Анчах та савӑнӑҫлӑ уява Илья ҫитеймерӗ, вӑл чирленӗ. Парнене паян-ыранах Илья патне ҫитеретпӗр, сывалтӑр кӑна, терӗ Михаил Геннадьевич. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева та хутшӑнчӗ. Вӑл ҫичӗ ҫулти Ярослав Кимовский ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Пуйӑс сасси, Ярослав, килетӗп, кӗт, часах сан ӗмӗт пурнӑҫланӗ тенӗ евӗрех туйӑнать. Ярослав Кимовский ҫичӗ ҫулта анчах пулин те пуйӑспа час-часах ҫӳренӗ. Чукун ҫул тӑрӑх Раҫҫей тӗп хулине пӗрре кӑна мар кайса килнӗ. Пуйӑс машинисчӗн пӳлӗмӗнче пулса курас ӗмӗт шӑпах вакунта ларса пынӑ чух ҫуралнӑ. Кун пирки Хӗл Мучи патне ҫырнӑ. Ун ӗмӗтне шур сухалпа Юр пике пурнӑҫларӗ. Сегодня не только мы, а все, кто были на вокзале. Паян эпир кӑна мар, вокзалти кашни ҫын асамлӑха туйрӗ. Ҫак вӑхӑтра аслисем ырӑ ӗҫсем тума, ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ачан кӑмӑлне тултарсан чунра ҫӑмӑллӑх, савӑнӑҫ хуҫаланать. Ачасен телейӗнчен хакли нимӗн те ҫук. Алла Леонидовна Ярослава чӑрӑш илемлетмелли тетте парнелерӗ. Вӑл яланах ӗмӗт пурнӑҫланнӑ куна аса илтерӗ, терӗ Алла Салаева. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ялсемпе хуласенче каҫсерен йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑсем выляҫҫӗ, куҫа илӗртеҫҫӗ. Ҫуртсен умӗнчи юртан тунӑ юмахри сӑнарсем иртен-каяна тыткӑнлаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Вӑрманкассинче те чарӑнса тӑрсах киленмелли вырӑн пур. Вӑл Селедкинсен ҫурчӗ. 15 метр вӑрӑмӑш гирлянда. Вунӑ ҫул каялла Александрпа Ирина Селедкинсем Ҫӗнӗ ҫул илемне шӑпах унран пуҫланӑ. Паян вара ҫемье 35 гирлянда таран 300 метр ытла ҫакать. Ҫак хитрелӗхе вӗсем раштавӑн пӗрремӗшӗнчен хатӗрлеме тытӑнаҫҫӗ. Чи малтанах ҫурт умне юр кӗлеткене сӑнлакан кӳлепене кӑларса лартаҫҫӗ. Лайӑхрах пӑхсан ун пичӗ, пуҫӗ календарь. Пӗрремӗш кун кӑларатпӑр та кашни кун ҫак йӗпсӗмсене куҫаратпӑр. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш состав. Ҫак кунран кун иртнӗҫемӗн куҫаратпӑр, куҫаратпӑр. Сӑмси ҫаврӑннӑ май, ҫӳле хӑпарнӑ май кунсем иртсе пыраҫҫӗ. Сӑмси тӳп-тӳрӗ ҫӳле тӑрсан вара ҫӗн ҫул ҫитет. Акӑ паянхи куна кӑтартать. Паян акӑ 29-мӗш раштав кунӗ. Ҫак йӑла-йӗрке пире питӗ килӗшет. Тепӗр чух тухатӑн та пӑхан та эпир куҫарман, а сӑмси куҫнӑ. Кӳршисем иртсе кайнӑ чухне курнӑ, куҫарнӑ. Питӗ вӑл япала пире килӗшет. Пире анчах мар, ҫынсене те савӑнтарать. Пальма, каруҫҫель, чуччу. Темӗн те пур кунта. Йӑлтӑр-ялтӑр тӑвайкки шӑпӑрлана тыткӑнлать. Аслисем те кунта ачалӑха путаҫҫӗ. Иртен-каян чарӑнса сӑн ӳкерттернине те хӑнӑхса ҫитнӗ ҫемье. Хамӑршӑн ҫеҫ мар-ҫке, пурин валли те, пӗр харӑссӑн калать мӑшӑр. Йӑла-йӗркепе ҫӗн ҫула кӗтсе илетпӗр те, кӳршӗсем тепӗр ҫур сатран ӗнтӗ урама тухса пирӗн тӗле пухӑнаҫҫӗ. Эпир на музыка кӑларатпӑр, ҫӗрпе ирччен те ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Пӗр, пӗр ҫул кӳршӗсем патне хӑнасем килнӗ пулнӑччӗ, акӑлчансем, тӑватӑ ҫын. Вӗсем та килнӗччӗ. Питӗ-питӗ сан тӗлӗннӗччӗ, питӗ-питӗ савӑнчӗҫ. Пире калаҫ, нихӑҫан та кунашкал саламлӑ, савӑнса ҫӗн ҫул кӗтсе илмен терӗҫ. Ҫак илемпе кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех киленме пулать. Иринӑпа Александр Селедкинсем Ҫӗнӗ ҫул ҫутисем конкурса та хутшӑнаҫҫӗ. Ҫемье кӑҫал та заявка тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Василий Дворников. Чӗрӗ акула халиччен курман пулӑсем тата шыври чӗрчунсем. Вӑхӑта тухӑҫлӑ та хаваслӑ ирттерес текенсене шыв айӗнчи тӗнче курав йыхравлать. Вӑл кунсеренех Каскад суту-илӳ центрӗнче ӗҫлет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Бразили, Австрали, Япони тата ытти ҫӗршыври тинӗссенче ишекен пулӑсене халӗ Шупашкартах курма май пур. Вӑхӑт тупса курава ҫитмелле ҫеҫ. Экзотикӑллӑ пулӑсен пурнӑҫӗ, вӗсен хӑйне евӗрлӗ тыткаларӑшӗ, хусканӑвӗ, апат-ҫимӗҫӗ ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме вара кӑсӑклӑ экскурси пулӑшать. Черепашка не имеет чувства страха и может напасть на крокодилов или на животное намного больше себя и не боится, что будет съеденной. Ачасем те, аслисем те курава хаваспах килеҫҫӗ. Тахҫан кино, мультфильмра е шкулти кӗнекере, журналта курнӑ пулӑсене халӗ пӳрнепе те пулин тӗкӗнсе пӑхма май пурри вӗсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Эпӗ кун пеккине курман, мана питӗ килӗшрӗ. Аквариум тӗнчи илемлӗхпе ҫеҫ палӑрмасть. Шывра шӑпӑлтатакан пулӑсем хӳрисемпе вӗлтӗр-вӗлтӗр туса иртсе кайнине пӑхакансем куравран лӑпкӑлӑх туйӑмне те илеҫҫӗ иккен. Ҫак кунсенче тинӗс хӗрринчен килтӗм, Хӗрлӗ тинӗс хӗрринче. Унта как раз ҫакӑн пек пулӑсем вӗсемпе пӗрле ишсе ҫӳреме пулать. И ҫав туйӑмсене хамӑн мӑнука кӑтартас тесене, кӑтартас тесе мӑнука илсе килтӗм ҫак пулӑсене курма. Питӗ интересно, питӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ пулӑсем, хитре пулӑсем кунта пур. Тинӗс хӗрринчи пекех. Акула, пиранья, скат, мурена – кашни пулӑ хӑйӗнне илӗртет. Есть маленькие, большие рыбки. Кунта пысӑк пулӑсем те, пӗчӗккисем те, усаллисем те, ыррисем те пур. Тӗрлӗрен. Скат мотора, сӑмахран, хӑйӗн наркӑмӑшӗпе палӑрать. Килти аквариумра тытакан лӑпкӑ пулӑсем те пур пирӗн. Вӗсем выляҫҫӗ, хӑйсене ачашлаттараҫҫӗ те. Алӑри сехете те хывса илме пултараҫҫӗ. Курав нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех ӗҫлӗ. Шыв айӗнчи тӗнчен вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес текенсене Каскад суту-илӳ центрӗн цоколь хутӗнче ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхине саккӑрччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.